Jongji Karbi Youth Organization atum cek kejar panghu atum aphan kenabdun. Jiri kindeng pen iska patwar kasela masai kesai oi. JYCP bolong komaji aro ameyatum jang thua dor keso aputhak ka chesong asai kedeng pon. Arta jum hek inut au supi pir thak ke thak theka jok anong chethang phluk anpin. Karbi pen kuki la pen dimasa aron hot apran ke dam nang atum aphan lak phapho tangka kipiponji aphan kapang dakpon. Bokajanalong Biodiversity Park Kangpupon asai kedengpon. Selai kati gaon panchayat asai hemalong COVID vaccine kipi asai kedengpon. Nelibeta thanbang Sondro Singh Longpi. Aprangsi Bisonat Karbi live kelangmer kaching honara donafan kardom nang pajedeklo kardom. Tane pini arsik je lapan soda ka bertan non angton penarjekta. Pini kechengsi arsik je lapan soda ka berta puhenlo. Jongji Karbi Youth Organization lapan sorkari lat gaonpura atumafan. Rod atum birta ki piateng pen ajo por phai cap malom. Aron re pen check ke jor atumafan kenep dunasai kenengpon. Kiram tang jakong ni pai engkoi durmi arni Jongji Karbi Youth Organization lapen sorkari gaonbura Ramnath teronatum birta kelonga tengpen non lockdown kankir ahut ajo por phai cap malom Arunachal Pradesh pen aron re pen check vansi ke jor atumafan kenepdun Bangsarni kenepdun adim an tinisuti outpost police station raikom asaichatum adim an palidunsi nep ingnang ponlo Onta ingnam raikom asaikia tumaphan birta pidet apita adim an pale dundedat ke manghume me alam lo pusi Jongji Karbi Youth Organization atum pherangke aphan birta nang pale Piniadun thu arsik jeta berta non puthadang ton pen arjoikta Karbi Anglong alongri lakha sirkep amreng constituency ke parlo jirikindeng pen iska patwar kasela masai kesai oyajok hadak araratum ningkang samse kachepeklang Hadak araratum nang ke thandu natenke towar kelong nun ke mesenlo bonta nang kasilam pi pameka ke der abang ke ning oil laglo pusi nang pachinidun lapen labang so atwar kasilam along amreng constituency MSC Rina terang pi lapen jirikindeng malom ke do poriborton a sarkar along kacher abdun log atum setame nanglang cari pidun asonte mesenji non ke lahai asai along nang chelang dunde that apot 6 contractor abang aning hangaling si towar kasilam apot towar kasilam asai claim pame me datlo pusi hatak tum nang thandon renti ala put towar kaselama bang tang telang seta towar abang nang hinodun bomlo puta nang pachini dontu Karbi Anglong pen something ingti report Bisonat Karbi live Pinia dontu arsik jira bertan non puthadang ton pen arjoita Karbi pen kuki Karbi pen dimasa aron ahut apran kidam dunang hematumaphan lak phopho atangka kipiponji aphan pura CM Tuliram Ronghang ahin pen lamthi kapandakpon Charchim prisegalong adai kawe pin pen bang plikebra inut apran kidam dun atumaphan lak phopho atangka kipi ason thotsi Karbi pen kuki Karbi pen dimasa aron ke do ahut adai kabe pin pen apran kiram dunang atumaphan sitame non ke bangji ningkan suri hinira engkoira hini aningkan aprang langmili arat atumaphan ta lak phapha tangka pipon popusi pini Joy Singh doloi holalong Congress pen APHLC claim bang pharup phosose arat Bharatiya Janata Party along kengkam kachjordun ame along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Waidak pen Dakpon कांग्रेस कचहरी होता में निकल रे पहुंचानी को से हरसोला में थांदा तमे पिनी हेम्प्रे गमिन पे पिनी लसो पिल खेमेन तचे बोइना असन ते तुझे को लसो पिल
seven kita na to bafat jel to tangka poisa government sarkar be ramlan jipu thangna to thate dolmang le to charging malo pampikerasi atai awi pen dibasa apran ke dalam na foto bafanta na pho tangka Piniadun to arsik jeda berta pohenlo COVID-19 ake sopen kache pajok jia phanpura bisonat along ri selai khati ahabar along selai khati gaw panchat asai hemalong COVID vaccine ki piasai kerengpong Atumi jakong ni pai engkoi rakhini themanani COVID-19 ake sopen kache pajok jia phanpura bisonat along ri selai khati ahabar selai khati gaw panchat asai hemalong COVID vaccine ki piasai kerengpong Bangso asayalong gaw panchayat amepu Dharam Singh Ronghang lapen councilor anparta selai khati gaw panchayat along claim bangpu bangpi atum cherap chetodunsi bang pharo hini sose abangpu atum afan vaccine piponsi mesen pen sayamo pachun ponlo Piniadun thu puthot arsik jida pen soda gabetan non anton pen arjikta Pini jakong ni phai engkoi rakethom bhomtani bokajan along CM Tuliram Ronghang arideng pen Biodiversity Park Kangpupon Ni jakong ni pai ingkoi raket thom bhomtarni bokajan along CM Tuliram Ronghang arideng pen Biodiversity Park Kangpupon asai dengdet api thesere arong ke e asaita dengpontu Bangso asai along EM Madhurya Dhekial Phukon Local MSC Bokajan Municipal Board Chairman Ward Commissioner Lapen Kethe Kiringatum Chetong Dunsi Mesen Pen Sayamo Pachun Ponlo Karbiang Autonomous Council Karjobai Hodeso Morsin Dauria Karjobai Hodeso Morsin Dauria Karjobai Hodeso Prendro Bomo Dauria Karjobai Hodeso Kaku Turun Gul Bogarmon Akbanis Piniadun to arsik jeda bertan non puthot Anton pen arjikta Ohom Jatiyatawadi Juwa Chhatra Parishad Wolongkomaji aro ame atum jangthu ador keso apna kache song asai kedengpon Karbi Anglong Wolongkomaji along Assam Jatiyatawadi Juwa Chhatra Parishad Tihekpen AJYCP Wolongkomaji aro ame atum non malom petrol diesel lapen kapre khormu hortar anam kepaso aputhak AJYCP asong atum Wolongkomaji along ghonta isi apharman dharna ingni ponsi kache song asai kedengpon Karbi Anglong Puloni pen Orun Inti Katha report Bisonat Karbi Live Piniadun to arsik jeda pen mesana birtan non anton pen ajikta Lakha inkoi rapon nilip MSC constituency ke parlo Koilamati Dhoniram Ingtiarong Amekar Daniel Bay Lapen Renuka Ingtipi Atumasupi Adagwamso Arta Jumpi Klangsita Kachar Leahin Aning Reset Anchot Kali Pir Thak Amota Thek Picture Hako ke Swarloso Atumafan ke Bangahem Arleng Paporhi Patek Sita Mo Achor Dolote Ha Bangahem Che Pondet Popo Amat Swarloso Atumafan ke Lo Kacharli Pacharli Oe Bangahem Chubidun Po Oso Ubok Pe Rike Chok Han An Kitun Lasonsi Pacharli Dun
bonta sopinso atum aphan ke lo pachar lipo api apo atum ta kaching honta angdeng anghoi dokok ajudun long lapen thekdun long sita non akai ke sopinso atum ko an market thek la ansi swarlo so atum ta theklo Mirdalin Bepi Arta Creasi also Presbyterian Mission School alongsi LKG EC Pen non class 4 angdeng anta aningkan wang result mate satlang angtek first division distinction anong e kache palong dunwer abang philo Mirdalin Bepi ke lo kacharle hin ke thek chatla puson kali Arta jum piklang pusitame pir thak ke thak ahin thek pik chenam Juning aningkan lockdown ahut pen pindeng sumpot ki phir ke thak anat aning ke hang aning reset abang phi ar nisi thanote thek pit lapuson aning ke reset abang philo abangso pindeng sumpot ke thak la hai asai ke thana bang api asai kropisi thanpon non pini arni anke jamborong pini wamkok poho pekok anta ame thang penta ke ran pen chenglok patang det anta thek pamelo pusi chethanpon Lapuson karbi apindeng sumpot mate jutang jubat kaching hon pik lapen ningkere parpik abang pi Mirdalin Bepi aphan Karbianglong Autonomous Council pen kopine abar sai pipon asonte lo kachari pen anparta pir thake thakahin anat paprang nun thekji pusi asar bura pen chuning ripo Karbianglong Chokihola pen Onilson Rongpha report Bisonat Karbi Live Tane pini prime time abirta la ansi kantong niklo kaddo we phanda kurbang thula pen dome thakme